أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Хадуб, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Аварагасдасан, гӀалайгьиссалату вассалам, бицунеб буго: «إذا كان يوم القيامة», къиямасеб къо чӀараб мехалъила, «بينما أنا واقف عند الميزان», жив цӀадирабазда аскӀов гӀодов чӀун вугеб мехалъ, вачӀунила цо гӀолохъанчи вачун жиндир умматалдасан. Малаикзабацаги гьев кьабулаго, вухулаго цеве къотӀун вачӀунила. Цинги гьев гӀолохъанчи хурхунила жинда, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, ва гьесги абулила: «يا محمد المستغاث، المستغاث بك», ай, кумек тӀалаб гьабун, ахӀи балила аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, гъов чияс. Гьесда хурхун кумек тӀалаб гьабунха аварагасдасан, гӀалайгьиссалату вассалам. Цинги аварагасги абулила, гӀалайгьиссалату вассалам: «ربي ما ذنبه؟» Гьадин нужеца гьав вухизе, гьасде гьаб хӀал биччазе щиб мунагь гӀагила гьасул букӀарабил абун гьикъулеб буго. Цинги малаикзабаз жаваб гьабулеб буго: «أدرك شهر رمضان فعصى الله فيه ولم يتب». Гьев чиясда нахъ регӀанилаха Рамазан моцӀ. Ай, гьесда тӀаде бачӀанила гьаб хирияб моцӀ, гьевги гьеб моцӀалда жанив Аллагьасе гӀасилъанила. Ай, мунагьал гьарунила гьес, гьев чияс тавбуги гьабичӀила гьабураб мунагьалдасан. «فأخذه الله فجأة», гьеле гьеб мехалда цинги тохлъукьего гьевги Аллагьас ккунила, ай вачун анила, ай хвел тӀаде бачӀанила гьев чиясдеха, тавбуги гьабичӀого. Цинги жинца абунилан абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «هل قرأت القرآن؟» Гъов чиясда гьикъунха, дуца Къуръан гӀаги цӀалун букӀанищила абун. Гъос абулеб буго: «تعلمته ونسيته». Дица гьеб лъазабулеб букӀанила, ва амма цо заманалдасан дида гьеб кӀочон танила. Хадубги аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «بئس الشاب، بئس الشاب». Дур квешлъиго щибила, ле, гьав гӀолохъанчи, ай цӀакъ квешаб гӀамал гьабун бугила дуца, ва гӀолохъанчи, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. «فلا هو يتركني ولا الملائكة يتركونه». Гьес живги толев вукӀинчӀин абулеб буго аварагасха. Аварагасдасан шафагӀат тӀалаб гьабунха гъос, кумек тӀалаб гьабун, ва малаикзабаца гьевги толев вукӀинчӀила, ай гӀазабалде вачун унев вукӀанила гьез гьевха. «ثم أشفع له من الله تعالى فأقول». Цинги гьесие шафагӀат, кумек гьабизе букӀине жинцаги Аллагьасде ахӀанила, Аллагьасдасан изну тӀалаб гьабунха. «إلهي شاب من أمتي», я дир Аллагь, умматаласан, дир умматаласан гӀолохъанчи вугин гьанив, гьесие шафагӀат гьабизе изну кьейин жиндилан абун изну тӀалаб гьабулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьасдасанха. Цинги Аллагьас абунила жиндалин абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «إن له خصما قويا يا أحمد». Гьесул кутакалда къуватав дагӀбадулав вугилаха, я АхӀмад, аварагасдехун буго хитӀаб, гӀалайгьиссалату вассалам. Ай цӀакъ къуватав дагӀбадулав вугила гьесул, шафагӀат гьабулеб хӀал гьесул гьечӀила. «ومن خصمه يا ربي؟» Щивилаха гьесул дагӀбадулав абун гьикъулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жинца гьев дагӀбадулав рази гьавизе вукӀине. Хьуш, диналъул вацал, кутакалда ургъел гьабулеб буго нилъер аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. ثم قال الله تعالى, цинги Аллагьас абулеб буго: «خصمه شهر رمضان», гьесул дагӀбадулав вугилаха Рамазан моцӀ. Цинги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго: «أنا بريء ممن خصمه شهر رمضان». Дун вацӀцӀадав вугилаха жиндир дагӀбадулав Рамазан моцӀ бугев чиясдасан абун, ай жинда кӀоларила гьесие шафагӀат гьабизе. Хадубги абулеб буго: «ومن يشفع لمن لم يعرف حرمة رمضان», Рамазан моцӀалъул хӀурмат лъаларев чиясе лъицайилаха гьеб шафагӀат гьабулеб, лъиданиги кӀоларила гьеб шафагӀат гьабизе. Хадуб Аллагьас абулеб буго: «وأنا بريء ممن أنت بريء منه». Мун жиндасан вацӀцӀадав вугев чиясдасан живги вацӀцӀадав вугилаха абун. Аварагасда абулеб буго Аллагьу ТагӀалаяс. فينطلق به إلى النار, цинги гьев чиги вачун малаикзаби жужахӀалде унилаха. Гьанже, диналъул вацал, щай гьаб Рамазан моцӀ хира гьабун бугеб абунани, Абу Гьурайратасан бицараб хӀадис буго, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абураб: «إذ دخل شهر رمضان», Рамазан моцӀ лъугьараб махалъ, ай байбихьараб махалъ, «فتحت أبواب الجنة», алжаналъул нуцӀби рагьулила, «وغلقت أبواب النار», жужахӀалъул нуцӀбиги къалила, «وصفدت الشياطين», шайтӀабазда рахсал гудралги ралила. Халатаб хӀадис буго, ахаде щвезегӀан Тирмизияс бицунеб, Рамазан моцӀ бачӀине бугин абун гуро шайтӀабазда гудралги ралел, алжанги рагьулеб, жужахӀги къалеб. Рамазан моцӀалда жаниб Аллагьасул лагъзадерица Аллагь разияб гӀамал гьабиялдалъун рагьула алжан. Рамазан моцӀалда жаниб Аллагь разияб гӀамал гӀемер гьабиялдалъун къала жужахӀалъул рагьабиги. ЖужахӀалде унел гӀадамал Рамазан моцӀалъул букӀине кколеб адаб гьабиялдалъун хутӀуларогоха. ШайтӀабиги Аллагь разилъулеб гӀамал гьабулаго хутӀула рухьараллъун дорегӀанха. Амма Рамазан моцӀ бачӀинегӀанго букӀараб тӀабигӀаталдаги, букӀараб гӀамалалдаги, гъолго рикьалабаздаги Рамазан моцӀалъ нилъ ругонани, диналъул вацал, гъолго жужахӀалги рагьараллъунго хутӀула, алжаналги къараллъунго хутӀула, шайтӀабиги ричаралтараллъун рукӀуна, рикьалъуларо, амма наоборот гӀагарлъун нилъедаха. Инсанасул рекӀелаб цолъи, цоцадехун бугеб вацлъи, гьудуллъи, цоцадехун бугеб рекӀелаб рахӀат ва рекӀелаб хӀалхьи, гьеб жо гьечӀонани, алжанал нилъее рагьуларо, Рамазан бачӀаниги рагьуларо, цойги-цойги хириял гӀужал, хириял бакӀал Аллагьасул лагъзадерица нилъеца Аллагь разилъулеб гӀамал гьабиялдалъун гуронани, цинги квешлъабиги рикӀкӀалъуларо, цинги лъикӀлъабиги гӀагарлъуларо, диналъул вацал. Хал гьабе, Аллагьасдаги гӀагарлъуларо, кинабго жо нилъедаго бараб букӀунеб буха. Хадубги абулеб буго: «لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك». КӀал ккурав чи, гьев кӀал ккурав чиясулила бищун хӀалкъараб жо букӀунила кӀалдисан букӀунеб махӀха. Гьанже гьеб кӀалдисан букӀунеб махӀгицин Аллагьасе бокьулеб букӀунила нилъее мискалъул махӀ бокьуларищха, приятный махӀ букӀунарищха, гъоб нилъее мискалъул махӀ бокьулеб бугин киниги Аллагьасе гьав кӀал ккурав чиясул кӀалдисан букӀунеб берцинаб махӀ бокьулила. ГьедигӀанги Аллагьасе бокьулеб букӀунила кӀал ккурав чиясул бугебщинаб тӀабигӀат-гӀамалги, хӀатта кӀалдисан бугеб махӀгицин абун абулеб буго. Гьеб Аллагьасе хӀалкӀвеялдалъун абулеб буго, гьеб Аллагьасе кӀал кквеялдалъун лъикӀлъи хъвалеб бищун борхалъи гьелъие хӀисаб гьабун гьечӀила. Ай, гӀорхъи-рахъ гьечӀого цӀикӀкӀине гьабулила. Щайгурелъул, как баялъулги хӀеж-гӀумра гьабиялдалъунгицин лъикӀаб гӀамалалъул цоялъухъ 10-ги кьолеб, 70-ги, 700-ялде щвезегӀанги кьолеб мехалда, амма кӀал кквеялъе хӀисаб гьечӀила цӀикӀкӀин гьабиялъе. Щай? Щайгурелъул Аллагь гуресда лъалареб гӀамал букӀунха гьеб кӀал кквей. Гьанже какги ва гьел гуреб цогидал гӀамалги гӀибадатгиха гьеб бихьизе кколелъулха. Гьанже гьеб кӀалго гӀадин букӀунила, диналъул вацал, гьебго гӀадин бахчун гьабураб цойги лъикӀлъабигиха, лъикӀал гӀамалагиха. «إنما الأعمال بالنيات» абулелъул, киналниги гьарулел гӀамал нилъер рекӀелъ бугеб нияталда балагьун букӀуна. ЛъикӀаб нияталдалъун нилъеца гъоб гьабун батани, гъоб Аллагьасда аскӀоб къабулаблъунги букӀуна, нилъее гъолъухъ кириги букӀуна. Амма рихьдай гӀадин гьабун батани нилъеца гъоболъун нилъее кири букӀинищха? ГӀарифуназул цояз абулеб буго, кигӀан гӀемерал тӀахьал данде гьаруниги, вагӀза-хутӀба, насихӀат, хабар бицаниги, гӀадамазда лъазабураб жоялда гъорлъ жуба-гъубай камуларого букӀун, чиго гьечӀеб бакӀалда Аллагьасе гӀоло сардилъ тӀадеги вахъун, рарал цо дагьал ракагӀатазул гӀадаб пайда-кири доба батичӀила абун хадуб дуниялалда. وقد جمع رسول الله صلى الله عليه وسلم, аварагас данде гьабунила في رتبة المباهاة, тӀадегӀанлъиялъул даражалда, بين الزهد في الدنيا وبين الصوم, кӀал кквеялдаги, дуниял рехун теялдаги гьоркьобха. Хадуб абулеб буго: «إن الله تعالى يباهي ملائكته», ТӀадегӀанав Аллагьас чӀухӀи гьабулила жиндирго малаикзабазда, «بالشاب العابد», гӀолохъанав жиндие лагълъи гьабулев чиясдалъун, гӀолохъанчиясдалъун. Абулила Аллагьу ТагӀалаяс гъозда, кин гъозда абулеб, кин гъоб чӀухӀи гьабулеб: «يا ملائكتي, ле дир малаикзаби, انظروا إلى عبدي, Нуж балагьейила жиндир лагъасухъ, ترك شهوته, жиндир шагьватги тарав, ولذته وطعامه وشرابه, жиндир лаззатги тӀагӀамги гьекъолеб жоги тарав, من أجلي, жиндие гӀоло тарав. Гьедин чӀухӀи гьабулила гӀоло вахъун жинца лагълъи гьабулев, Аллагьасе лагълъи гьабулев чиясдалъун малаикзабазда гьоркьов Аллагьу ТагӀалаяс. Хадубги абулила: أيها الشاب التارك شهوته لأجلي, ле, гьав гӀолохъанчи, жиндие гӀоло шагьват тарав гӀолохъанчилан абулила Аллагьу ТагӀалаяс, المبذل شبابه, жинца жиндир гӀолохъанлъиги кьурав, لي, жиндие, أنت عندي, мун дида аскӀов вугилаха, كبعض ملائكتي, дир цо-цо малаикзаби гӀадин. Малаикзабазе релълъун вугила мун жинда аскӀов. ХӀадис бицунеб буго Ибну ГӀадийицаги Абу НугӀаймицаги. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, щив чи вугонаниги Рамазан моцӀалъ кӀал ккун бацӀцӀадаб нияталдалъун Аллагьасе гӀоло, гьев чиясул цере гьарунщинал мунагьал чурулила Аллагьасдаги лагъасдаги гьоркьор рукӀунел мунагьалха. Хадубги аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «من حضر مجلسا من مجالس الذكر في رمضان». Щив чи вугониги жив гӀахьаллъун жив вачӀун Аллагь рехсолеб данделъиялде, мажлисалде Рамазан моцӀалъ, «كتب الله له بكل قدم عبادة». Гьесие гьеб гьенибе унеб гали рикӀкӀун Аллагьас гьесие гӀибадатлъун хвалила гьеб. Ва къиямасеб къоялъ гьев чи дунгун цадахъ вукӀунила гӀаршалъул рагӀдукьилин абулеб буго тӀаде. Щив чи вугониги Рамазан моцӀалъ жамагӀат какда даимлъун, гьев чиясеги Аллагьас кьолила барабщинаб какил ракагӀат рикӀкӀун нуранияб, ай нуралъул шагьар кьолила ахираталдаха. Щив чи вугониги эбел-инсуе жиндаса бажарараб лъикӀлъи гьабун, Аллагьги гьесде балагьулила гурхӀел-рахӀматалдалъун. Жеги тӀадеги абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жеги дунги гьесие лъикӀлъи гьабизе гъоркь чӀаралъун вукӀунила къиямасеб къоялъ. Хадубги абулеб буго, цониги чӀужугӀадан гьечӀилаха, Рамазан моцӀалъ жинца бетӀергьанчи разилъи тӀалаб гьабун, цоги заманалда дандеккун, росасул адаб-хӀурматги гьабун, гьес абурабщинаб лъикӀаб гӀамалги жинца тӀубала абун йигонани, ТӀадегӀанав Аллагьасда аскӀоб букӀун гурого, гьелъиеха гьабиларила гьелъ гьеб гӀамалха дой Марьям Асияти гӀадаб кириха. Ай, гьедин росасда аскӀов гъос абураб кинабго лъикӀаб гӀамалги гьабулеб бугонани, рос разияб хӀалалъги гьей йигонани, Аллагьас гьелъие кьолила Асиятиеги Марьямиеги гӀадаб кири. Гьанже Марьям кколаха, диналъул вацал, ГӀиса аварагасул, гӀалайгьиссалам, эбел, Асият ккола, Аллагьасде иман лъунилан абун, ФиргӀавница зулмуялдехун чӀварай Асиятгиха. Ай, гьел кӀиязул кири кьелила гьей гӀаданалъе абулеб буго. Гьанже щив чи вугониги, Рамазан моцӀалъ жинца бусурманчиясул хӀажат тӀубан, ТӀадегӀанав Аллагьас гьесул 1000 хӀажат тӀубалила. Гьединго щив чи вугониги, жинца Рамазан моцӀалъ факъирав лъималазул инсуе садакъа кьун, ТӀадегӀанав Аллагьас гьесие хъвалила 15000 кири. Ай, жиндир лъимал-хъизанги ругев, жинда кодоб хадекь жоги гьечӀев рахъ, цинги инсуе кумек гьабунаниха, сундул рахъалъ бугониги, гьев чиясе хъвалила 150 000 кири ва тӀаса инеги гьабулила 150 000 мунагь-хатӀабиги. Ва гьесулги борхулила 150 000 даража ТӀадегӀанав Аллагьасда аскӀоб. Муса аварагас, гӀалайгьиссалам, абулеб буго: «Я Рабби, акрамтани биттаклим, дуца дун кӀодо гьавунила, диргун калам дуца гьабиялдалъун. Фагьал агӀтӀайта ахӀадан мисла залика?» Дов ТӀура Сайна магӀардеги вахъун, Аллагьгун кӀалъана Муса авараг, гӀалайгьиссаламха, гьеб кӀалъай Мусаде гьабиялдалъун хира гьавунила дуца дун, абулеб буго Муса аварагас, гӀалайгьиссалам. Гьанже гьадинаб хиралъи дуца кьунищ дун гурев цогидав чиясилан абун гьикъулеб буго Муса аварагасха. ТӀадегӀанав Аллагьас Мусаде, гӀалайгьиссалам, вахӀюги гьабун абулеб буго: «Я Муса, гӀалайгьиссалам, дир руго цо лагъзал, ахир заманалда жал рахине ругел, дица жал Рамазан моцӀалдалъун кӀодоги гьарурал. Гьезул щинав цоясдеги дун дудаялдасаги гӀагарда вукӀине вуго. Мун дунгун кӀалъана дудаги дидаги гьоркьоб 70 000 пардавгун, гьебго щинав пардав букӀанила дудаги дидаги гьоркьоб», абулеб буго кӀалъалеб мехалъ Муса аварагун. Гьанже МухӀаммадил, гӀалайгьиссалату вассалам, умматалъ кӀал ккураб мехалда, ахир заманалъ, къечалъ кӀутӀбиги хъахӀлъидал гьезул, гьурмал кьерги тӀогьиллъидал, дица дидаги гьездаги гьоркьор ругелщинал пардавал рахъула гьез кӀал биччалеб заманалда. Я Муса, кӀудияб рохел, ай алжан, гьенир ругел нигӀматал, даражаби руго гьев чиясе, жинца Рамазан моцӀалъ кӀал кквеялдалъун къечон тӀулги бухӀизабурав, чехьги бакъизабурав абун. Гьеле гьединаб къагӀидаялъ вахӀю рещтӀана Аллагьас Муса аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже гьаб Рамазан моцӀалъул хиралъиялъулги, алъул бицине ккани гӀемераб хиралъи буго, диналъул вацал. Хварал тӀахьал руго гӀемерал, гьенисан цӀализе гӀамал гьабе. Аллагьас битӀараб битӀаблъун бихьизе, мекъаб мекъаблъун бихьизе, Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.